Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Hoi, bin jim der ek wer? Leuk! Pier en Marike ha wer in spannend ferhaal, mar earst iksels. Mm, eh, eh, ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Reade baaien. Kornelia hellet in kuorke út de kast. Tomke, Romke, ik sil reade baaien út de tún helje. Wolle jim meihelpe? Oh, reade baaien! Krije wy dy jûn yn de giele fla, Kornelia? Njam, njam, njam. Oh, miskien wol, Tomke. Mar earst moatte wy de reade baai fan de strúkjes helje. De baaistruken groeie hielendal achter yn 'e tún. By de struken is it in drokte fan belang. In hiele kloft protters fljocht oer de struken hinne en besiket de baaikes fuort te pikken. As se Romke, Tomke en Kornelia sjogge, fleane se daliks fuort. Wat in stoute fûgels, Kornelia! Aanst ite se alle baaien op. No, dat sil net maklik wêze foar de fûgels, Romke. Sjoch ris wat der oer dy strûken hinget. Oh, Kornelia hat der in net oerhinne dien. No kin de fûgels der net sa goed mear by komme. Begjin jim mar, Tomke. Foarsichtich de baaikes derôf helje en yn it kuorke dwaan. Oké. Romke skarrelet wat om de struken hinne. De fûgels binne efkes fuort. Se binne in bytsje bang foar Romke. Dêr yn de strúk beweecht wat. En it piipet. Der sit wat yn dy strúk, Kornelia. It beweecht en it makket lûd. Kornelia loert troch de baaien yn de strûk. Ynienen sjocht se wat. Wat is it, Kornelia? Och heden, der sit in protter fêst yn it net. Earm beest. Kom mar gau, dan hel ik dy út it net. De fûgel fladderet hinne en wer. Rêstich pakt Kornelia him beet. Dit is net goed foar de fûgels. Ik helje it net derôf. Dan mar wat minder reade baaien yn 'e fla. Se lit de fûgel wer fleane. Tomke helpt Kornelia mei it net. Hoppa! Oh, ja, ja hear. Dan sykje se it kuorke fol baaien. Der fleane alwer in protte fûgels op de baaien ta as se klear binne. Kornelia giet yn 'e keuken mei it iten oan 'e gong. Hm, no ite dy fûgels alle baaien fan Kornelia op. Wat sneu. Oh, ik kin Kornelia wol helpe. Wy jeie gewoan alle fûgels fuort. Kom mar mei. Tomke en Romke rinne nei de baaistruken ta. De fûgels binne werom en smikkelje lekker fan de reade baaien. Hoe wolsto dy fûgels dan fuortjeie, Romke? No, gewoan. Klappe mei de hannen. Hiel lûd. En dan skrikke se wol en dan fleane se fuort. Do klapst en ik blaf. Ien, twa, trije. Tomke klapt sa hurd as er kin en Romke blaft alles by elkoar. De fûgels skrikke en fleane fuort. Mar se komme al gau wer werom. Ik, ik krij seare hannen fan it klappen, Romke. Kinne we net better boe roppe of sa? Oké, dan roppe we tagelyk hiel hurd boe. Ien, twa, trije. Boe! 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 Nou, dat helpt ek al net. Sjoch, dy fûgels dy laitsje ús gewoan út en se komme daliks wer. Hmm, wat moatte we no dwaan? Aanst bin alle baaien fan de strúkjes pikt. Tomke, ik haw in geweldich plan. Romke flústeret Tomke wat yn it ear. Hiel stil slûpe se it hûs yn. Sa! Kornelia hat neat yn 'e gaten. Se makket krekt de baaien skjin. By de kapstok bliuwe se stean. Kinsto de hoed fan Kornelia pakke, Tomke? Do moatst op 'e teannen stean. Ja, ja, hebbes. No noch in jurk. Dy hinget boppe yn 'e kast. Tomke en Romke rinne hiel stil nei de sliepkeamer fan Kornelia. Tomke docht de kast iepen en siket der in reade blommejurk út. Ja, sa. Ja, dy is moai. No, gau wer nei ûnderen, Tomke. Pas op, pas op, do moatst net sa stampe. Oh ja. No ha we in hoed fan Kornelia en in jurk. Wat noch mear, Romke? Wy moatte de grutte biezem noch ha. Dy stiet yn it hok. Oh ja. Eefkes letter binne se wer yn de tún by de baaistrip. Mei de jurk, de hoed en de biezem. De fûgels fleane omheech, mar in tel letter binne se der alwer. Wachtsje mar, fûgels. Wy sille jim daliks hiel bot skrikke litte. En dan doare jim net wer te kommen. Mar earst moat de biezem goed yn 'e grûn, Tomke. Goed yn 'e grûn triuwe, hear. Ja, no, sa. Dy stiet. De blommejurk hingje ik oer de biezem en no, mei dy riem kin ik him wol fêstbine. En no de hoed fan Kornelia der noch stevich boppe-op. Hy mei der net ôfwaaie. It liket wol echt Kornelia, Romke. Nee, dit is in fûgelferskrikker, Tomke. Dag, Kornelia, de fûgelferskrikker. De jurk wapperet yn de wyn. Fan skrik fleane alle fûgels fuort. En se komme net werom. Sa bang binne se foar dat frjemde ding yn 'e tún. Dag fûgels, sykje mar lekker in oare baaistrúk, hear. Ja! Kornelia hat it iten klear. Se rint de tún yn om Romke en Tomke te sykjen. Mar wat stiet dêr yn 'e tún? Is dat net har reade blomkejurk? En har moaie hoed? Op in biezem? No, wat ha jim in moaie fûgelferskrikker makke, Tomke en Romke. It liket myn suster wol. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. Wat rymke ha jim leard? De wolken. Ik sjoch nei de loft. Ja. De loft. De loft. Sjoch ris nei de loft, sjoch ris om dy hinne, kinsto my fertelle oft der hjoed ek wolken binne? Hatske, do moatst ek sa en sa toch? No moat ik Sjoch ris nei de loft, sjoch ris om dy hinne, kinsto my fertelle oft der hjoed ek wolken binne? Dêr binne de wolken. Bûten. Dêr! Bûten. Ja. Oh, Romke. Ik wol besykje om oer dit muorke te rinnen sûnder dat ik mar ien kear ôf te fallen. Oh, dat kin ik wol. Oh. Au. Oh, Romke. Ja. Pier en Marike sjogge oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt toch yniens wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Patat mei payonêze. Mem, wy gean eefkes mei Bijke te rinnen, hear. Hy moat derút. Oh, no ja, ik, ik woe jim krekt freegje, wolle jim noch gau efkes nei de winkel om in boadskip? Ik soe iten meitsje, mar ik ha neat mear yn 'e hûs. Nim Bijke mar even mei, dan hat dy syn loopke ek hân. Oké. Oké. Sjoch, ik ha op in briefke skreaun wat der komme moat. Dêr yn de beurs. Net weigrieme, hè? Mei Marike hjir ek ite? Jawol. Yes! Mar dan moat jim al wat mear meinimme. In pûdsje ekstra, oars ha we te min. En net ommale, hear. Avenseare. It is al hast seis oere en giet de winkel ticht. Oké. Oké. Pier en Marike rinne mei Bijke troch it parkje nei de winkel. Dat is de koartste wei. Bijke rint oars altyd los. Dan fljocht er achter de stokken oan dy't Pier fuortgoait, oant yn 'e fiver oan ta. No ha se him oan 'e rym, want se moat opsjitte. Mar Bijke docht oars neat as blaffe. Hy wol eefkes omfleane. Bijke! No ien kear dan, Bijke. Fluch, want we moatte avenseare. Makkesto him los, Marike? Pak ik in stôk. Lit him mar eefkes swimme. Hy himet derfan. Sa waarm hat er it. Goed. Sjoch, Bijke. Sjoch, sjoch. Pak him! Oeps. Wat is der? It briefke. Sjoch, dêr driuwt it hinne. Wat foar briefke? Mei de boadskippen. Dat briefke fan ús mem. Mei wat we keapje moasten. Dat hie ik noch yn 'e hân. No ha ik it fuortgoaid per ûngelok. Mei de stôk. No moatsto der ek yn. Krekt as Bijke. Ah, mar hola. Ah, toe jonge. It wetter is net kâld. Nee, mar wol fiis. Ah, kin dat skele. Dochst de broek út. Kinst der wol stean. Maklik. Toe no mar. Aanst sinkt it noch. Bijke! Hjir komme. Wat, wat stie der op dat briefke? Wit ik net. Ik ha it net lêzen. No, dat moatst der wol yn. Toe! Oars komme je te let. Is de winkel ticht. Gean we dea fan de honger. Bijke kin it wol pakke. Kom Bijke. Sjoch, dêr. Dat briefke. Pak it. Pak brief. Pak briefke. Toe, toe no. Toe no, stomme hûn. Helje dat briefke no út it wetter. Nee. Oh. No, kom mar. Dan gean we tegearre. Pier strûpt de broek út en stapt de fiver yn. Bijke plûsket al om him hinne. De hûn fynt it prachtich. Syn sturt giselt boppe it wetter. It briefke driuwt no midden yn 'e fiver, heal ûnder wetter. As Pier de hân útstekt om it te pakken, is Bijke him te fluch ôf. De hûn hat it al yn de bek en hy plasket der mei nei de kant. Marike, Bijke hat it briefke. Pak it him ôf. Bijke, af. Jou it my mar. Los no. Lit los. Ah, jakkers toe. Spui út. Hast it? In stikje. De rest hat er noch yn de bek. It is helemaal weak. Sjoch, dit is alles. Bijke. Bijke, kom hjir. Doch de bek ris iepen. Oh, neat mear. Hy hat it trochslokt. Stomme hûn. Hé Marike, watst der hast? Stiet dêr wat op? Ja, nee, net folle. Allinnich de earste letter is noch te lêzen. Wat moatte we no? Earst de broek mar wer oan. En no nei de winkel. Mar wat moatte wy dêr helje? Lit ris sjen. Wat is dy earste letter? In P. Hmm. Wat foar iten begjint mei in P? Prommen! Parren! Ah, nee, dat is fruit. Oh, ik, ik wit it. Pinaazje. Dat begjint mei in S. In S? Eh, doch net sa dom. Us mem seit altyd, dit is pinaazje. Hè? Hé, ik wit it al! Pankoeken! Ja, dat kin. En dan moatte we ek bûter ha. Bûter om mei te bakken. Bûter? Dat begjint net mei in p. Jawol, pakje bûter, bûn. Of pizza. Of prei. Of poffertjes. Wachtsje ris. Marike, ik haw it! Ik haw it! Wat is it alderlekkerste mei in p? No, ik wit it! Kom mei, dat helje we. Wat dan? Patat! Ja, fansels, patat! Oh, hearlik. Mar dan wol mei payonêze. Oké? Oké. Dêrom sei ús mem ek dat we in pûdsje ekstra meinimme moasten. Foar dy. Ik wit it seker, it wie patat. Kom Bijke, we gean nei de snackbar. Krijsto ek in stikje. Pier syn mem sjocht raar op as de bern eefkes letter thúskomme mei twa grutte pûden patat. Huh? Hoi. Hoi. Wat ha jim no kocht? Patat? O, apekoppen dat jim binne, hoe komme jim dêr no wer by? En wêr binne al dy oare boadskippen? Dy hat Bijke opiten. Ja, Bijke hat alles trochslokt. Yn ien kear. Oh. Bist bêste hûn, hear. Braaf. No hoi! Ja. De sjippe. De sjippe. Ik waskje pop mei sjippe om't se snústerich is. Wat sjippe om har kopke, dan rûkt se gau wer fris. Ja. Pop, pop, popperpop, pop, pop, popperpop, pop, pop, popperpop, pop, pop, popperpop. Ik waskje pop mei sjippe, mei sjippe, mei sjippe. Ik waskje pop mei sjippe, om't se sa snústerich is. Wat sjippe om har kopke, har kopke, har kopke. Wat sjippe om har kopke, dan rûkt se gau wer fris. Pop, pop, popperpop, ik waskje pop mei sjippe. Pop, pop, popperpop, dan rûkt se gau wer fris. Pop, pop, popperpop, pop, pop, popperpop, pop, pop, popperpop, dan rûkt se gau wer fris. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No, hè.